Jala tumpak situtu roha mamereng jala mambege sude angka naung tahatai. Sudena i ndang alani malonta. Dilehon Tuhan do tu hamuna angka anak ni raja nami, angka hikmat pengetahuan. Tarlumobi nangkaning ma dibege hami sude na nirangranganmuna mengenai ketua Raja Napasang se-Jabodetabek dohot tu ketua bona taon tu tahun berikutna. Tumlas situtu do roha nami, nang pe holan hundul hami dibege-bege hami do sian pudi. Alana hami sebagai ima mandorong, mangalehon semangat do tu hamu angka anak ni raja nami. Jala ni sangat setuju do hami molo anggi nami bapak ni si Lartis na laho. Saking semangatnya. Itulah kaum ibu saking semangatnya. Bapak si Joyce, sorry anggi. Dok songon i, ompung si Renata. Ate. Setuju, ate kita, ate ina, baik kamu suara mulai setuju deh, ina? Nah, unang pola di Facebook kita. Ketawa, main dokter nih. Songon i ma jo, hata sian hami, paniaran, botima. Nah, jadi mauliate ma di paniaran nami. Jadi, ala torus juga hita, ompung i. Jadi mauliate ma di hamu hulahula nami, molo sian hami boru, sipanolo-panolo na ma di hamu hulahula nami. Alai, tong do rohangku saotik. Ba ala sian 200 tahun nangkin na inda bicara ketua. Ba tong do odor-odor di lae niba Ama Joyce. Ala ites do hami di pengurusan di SBI. Nga binoto kita yang dia, mauliate ma, ima pangidoan nami sian boru. Tong ma laengku Ama Joyce gabe ketua. Mauliate ma. Mauliate.